Tere tulemast K3 Design ateljeesse. Palun võtta istet. No nii, on istutud küll, lähme edasi. Sa võib-olla ei tea, minu sala, hobi ja kirg viimastel aastatel on olnud loomulikult kunst. Me teeme siin aegajalt ikkagi koone, mis kaunistavad tuhandete inimeste seinu. Ja ma tahtsin, et sinustki lõpuks saaks inimene, kes saab öelda, et on oma kätega midagi elus teinud. Nagu see Chuck Norris. See on ikoon. Kordame nüüd, ikoon. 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 Ja kes teaks ikoonides paremini kui mitte Toivo Freeman Pilt, eks ole, on ju? Kes on elus müünud 10,000 euroseid ikoone, nii et seda nägu. Ma tahan, kas sina suudaksid elus midagi teha oma kätega, mille eest võiks küsida rohkem kui 10 tonni? Aga mida? Ma olen teile siin ette valmistanud ühe põhja ja vastavalt kehadele on siis ka võimed. Nüüd me peame vaatama, kes kelle võimete ja kehaga sobib. Toivo, küsin üle ennem, kui me hakkame tegema. Palju see maksab? No, teeme kümpsi. Kümpsi. Palju see maksab siis? Tonn. Sellel Stormtrooperil on juba nägu on olemas. Aga siia paneme uue näo. Taavili. Taavili. Ja. Siin on need odavamad hinnad. Lapsepõlve unistused. Mii kiir ja no, kohe viskaks mul natuke mootorratturiirta. Kui sa neid asju teed, kas sa oled kuidagi mingisuguses teatud seisundis ka või? Hästi rahulikus seisundis. Hästi rahulikus seisundis, eks ole? Ma ikkagi vaatan hinda 3600 euri. Mõtle, me teeme 10,000. Tonn. Ei, tuhandese teeme meie. Me teeme tuhandese. Tuhandese. Me teeme tuhandese. Me tuhandese. Legend on tal siis selline. Peale seda kaost, mis siin valitseb, on alles jäänud Eesti inimesi nii palju. Nemad rohkem ei olegi, jah? Nemad on nagu siuksed nii-öelda kuulsamad meil siis. Jumal tänatud. Esimese asjana, mis ma näen. Mu pea on alles. Piret on elus. Täitsa olemas. Ja. Seda mina ei tea. Mina deformeerusin pärast seda kaost. Sa said ikkagi kiirgust. Koit Toome. Ma miks mitte? President Koit Toome. Ma elu märgas mõlha. Üks suuremaid superkangelasi, keda ma siin näen. Oja Pets. Küll väikse peaga. Temast ei ole palju järele jäänud. Ta nagu mõtli, kui peaga nii, mis siin toimub. Ma käisin 10 minutit ära, tulen tagasi. Koidust on saanud president. Ma küsin, mis siin toimub. Batman siin. Batman on öövalvur. Ta peab tundma ööelu, sest ta ikkagi liigub enamalt pimedus. Krista Lensin, no ja see muu ikka on liiga Krista Lensin. No. Käib ja tuiab mööda tänavaid ringi. Ega olgem ausad, Krista pea ongi selline, no selle näeb kaugelt ära alati. Kui juuste tõttu. Ma mõtlesin, et nagu... Koidu autojuhiks on lootsa loomulikult, tal on juba kiiver peas. Keegi ei olegi teda ilma kiivrit näinud. Iron Man, raudmees. Sellepärast, et tema enda kostüüm ju tegelikult on võimeline lendama. Ma olen kuulnud. Juba olengi mina või? Aga vaatan, võib-olla ei sobi üldse. Natuke nagu ei usu. Ei usu või? Ei usu natuke, jah. Ma pigem paneks kuski siin natukene võib-olla... no, vaata, kui ma ei tea, mille sa fantaseerid. Mardi pea kaob ära. Ma olen nagu upub ära sinna. Aga mis nüüd on? Endine rahandusminister. Jah. Martin on hea autojuht. Kõva kakleja. Ta on täpselt siuke nagu, et miks sa arvad, et ma ei ole? Sa oled nüüd see mees ikkagi, keda me oleme näinud näiteks Politseakadeemia sellest. Tema vaatas Politseakroonikat. Politseakroonikat. Politseakadeemiat. Politseakroonik ka võibolla. Ja Politseakadeemia. Sa oled kõva kraakleja küll, aga lihtsalt nagu näha siis see... Mul on liiga suur pea. Suur pea ei sobi. Siin pihta saada. Jah. Aga kui me paneks su näed Deadpooliks siia taha, siis sa oled nagu, me oleme siuke nagu tandem. Mina võlun oma nahaga ja sina peksad oma nahaga. Ütlesin, kuna Piret tuleb siia taha, siis ma ei ole midagi näha ka enam. Nagu ükski telesaade, iga ükski ajakiri. Ega tegelikult Eesti inimesed ei saa ilma Anu Saagimita. Ja vaata, kui hea meel tal endal on, et ta sai ka punti. Noh, Mihkel on valmis startima. See mees mõtleb ainult sellest, kus saaks õli. Lenna kultuuriministriks. Ta on ikka hea ja superkangelne. Noh, ideaalne ju. Ikka väike, aga tugev. Ivo on olemas. Siin ei ole mingit küsimust. Ja Ivol on hea meel. Ivol on hea meel. Tommi on olemas. No Riiko paneb pasunusse. Tal on selline naeratus, et noh, tule kui tahad. Noh, tule kui tahad. Isegi ta teeb seda kuulsat ju McGregori kõnnakut praegu. Anneli on hea meel, et mind punti võtsid ikkagi hoolimata kõigest. Kreete kuld ja... üks ja ainus. Peeter ei saa üldse aru, et Marju. Et sina Marju. Marju. Ja siis Martin ütleb, not bad. Not bad. Saime Liisi punti, pole üldse küsimust. Yes, kuule. Liis on olemas. No nii, palun väga head sõbrad. Meil on president. Koit Toome. Päästetud. Selline laul kostub üle riigi igal hommikul kell 5. Esimesena tuleb kiirelt kohale läbi katuse.
Ott. Sa oled baarmen. Ma olen baarmen. Mis siin salata, ka mina olen üle nahkses kostüümis. Krista on valmis kaitsma ja tema siis hoiab korda öösiti. Öösiti. Piret hoiab korda rannas. Rannas. Grete viib läbi suuremaid spordiüritusi. Kenka mängib. Ihukaitsja. Ta on ihukaitsja. Ma ütleks niimoodi, et ta nagu hoolitseb laste eest. Liis on jätkuvalt ilus. Jah. Jumal tänatud. Cash on teinud läbi väikese stiilimuutusega, pakub ikkagi... Pinget. Pinget. Nihkli poolest ma ei näe üldse ühtegi erinust. Anneli Ott on lihtsalt õnnelik, et kuidagi ta on ikkagi... Pundis. Ivo on läbinud täieliku noorenduskuuri ja seda on ka näha tema näost. Ta on lihtsalt ülimalt õnnelik. Lenna kaitseb kultuuri. Marju... Ongi kultuur. Ainuke mees, kes on umbes samasuguses olukorras nagu teie praegu jääd sõbrad, on Peeter Oja. Kes vaatab, mis kurat toimub. Paned lihtsalt suvalisse kohta asju. Pildi peale paneks käe. Ei, no aga see peab olema mingi mõte. Panengi rikkuste küllust. Ei, no neid võib panna, ma küsin, et kuhu sa paned? Ma panen Koidu juurde, Koit on nüüd pealik. Sinu töö. Pane ise see rikkuse küllus, kus tahad. Ilus. 1000 €. Valile meid ohvatevad kutsuvad kaasa, ei meil ei kõla neid ju mööda nüüd saata. Paneme oksjonile. Paneme oksjonile. See on väga hea mõte, head sõbrad. Toivo, Jüri ja Robi fond vajab toetust. MTÜ.